Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar, Cil Itai? Ai, Ka Haji, lawasnya pian kada kelihatan. Ke mana haja pian? Iya kah, pian nang hanyar buka lo, ulun rancak lewat sini tapi pian tutup tarus. Itu kah, uma ai lah, anu pang Ka Haji ai, samalam teh asa takutan-kutan jua pian ulun mambuka warung. Iya, kenapa? Napa, nang musim corona nih. Oh. Ih, lawan jua biar dibuka tapi ada jua nang singgah di warung. Sunyi ya, Cil? Sunyi pian, Ka Haji ai. Oh, oh. Tapi Ka Haji, tenang dulu. Nah, ulun hanyar manyanga risoles. Aka ya. Gratis kan ya? Gratis ya? Aduh, gratis, Ka Haji. Kalau pina kawa gratis langsung. Ih, disurungi wadai. Apa kabar pian? Alhamdulillah baik haja ulun, Ka Haji ai. Jadi ini pina payu lah sudah warung nih. Ya, alhamdulillah han. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Ini ngomong-ngomong apa nih minuman nang nyaman nih? Bujur lah, ulun ni kaasikan basasanga nih ti nah. Ih, orang datang ke warung kada ditawari macam-macam nih, orang kada jadi belanja nah. Eh, jangan kaya itu, Ka Haji. Iya kah? Apa ada nih? Kayaknya ulun handak minum nang ini nah. Nang ini kah? Hadang dahulu ulun maulahakan lah. Nah, ulun ti takutan kalau hangit banar sasangaan, Ka Haji ai. Ma, pian sudah membaca kah koran nang ini? Apa? Ini nah, sudah 62 dokter terpapar corona jar di Banjar sini, maka wani pian buka warung masih lah. Astagfirullah. Ai, Ka Haji ai, kaya apa han, amun kada buka warung mah kada kawa makan ulun, kaya apa han. Ini coba ulun bacakan lah, ini sudah 6.411 orang nang kana di Kalsel. Nah, nang matinya 299. Bahaya jua, Cil ai, corona nih. Nyata ai, Ka Haji, cuma kaya apa han. Iya kah? Masker nih mana masker nih, masker? Astagfirullah, di sini nah. Nah, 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 ingat. Ini masker. Sarbit kah masker kah tuh? Ini anu gasan sarbit kawa, gasan masker kawa, Ka Haji. Iya. Cuma dengan bawa masker tadi nah. Paksai dahulu. Kita tuh kan harus maumpati apa jar pemerintah jua pang, jaga jarak dulu yang penting kan. Bamasker, kita walaupun ka warung ulun tetap ai bamasker. Ulun ni, Cil ai, lawas nah sudah nganggur nah selawas corona nih, makanya kada tapi wani ka warung jua, duitnya nang nyata kadada. Eh, kaitu ah teh. Nggih. Pina marista pang seorang nih. Apa yo lah? Sabar ai ulun nih pang. Barataan ai, parasa ulun ti kita marista, Ka Haji ai. Nang ngaran musim nang kaya ini han. Penghasilan pian kaya apa nih? Mulai meningkat kah kaya bahari-bahari jua kah? Ih, parasa ulun ti nang pas tutup samalam dari han, nang tapi ada pemasukan. Amun sudah nang wahini pina ada urangnya, alhamdulillah pian. Oh iya, iya, iya. Nggih, nggih, nggih. Nang Ka Haji lah. Minum nah. Nah, waalaikumsalam, Ustaz. Apa kabar? Oh, Bu Itai. Oh, Cil. Oh, Cil. Atau kajut-kajut. Tahu tarus sidin nih nah. Apa kabar, Ustaz? Inggih, alhamdulillah, bi khair. Inggih, lawas kita kada tetamu jua, Ustaz lah. Iya am nah, berapa bulan yo kita nih kada katamu ya, ya Allah. Munnya 3 bulan labih pang kita nih. Dasar bujur pang, ulun melihat pian ini pina baganal. Masya Allah. Napang di rumah tarus, Ustaz, kada kawa ke mana-mana nah, corona nih. Itu kah kisahnya, Masya Allah, ulun gin kaya itu jua nah. Corona nih merajalela, seorang pang marista jua nah. Oh, mintu lih. Astagfirullah. Makasih, makasih, makasih. Pian handak napa tadi? Ulun ini handak jua pang kupi tu nah. Kupi nang mana tadi pian? Kaya sidin tu jua nah. Pinanya harum banar nah. Inggih nah, Masya Allah. Inggih. Inggih. Diulahakan dahulu. Apa kabar pian, Ustaz? Inggih, alhamdulillah baik banar nah. Lawas kada melihat pian, ulun kira pian di manakah? Kada talihat-lihat. Iya am nah. Mengujuri lagi nah. Aku mah minta maaf banar ulun, Ustaz, tapi nak ini teh nah hanya kada tababaiki lagi. Inggih, alhamdulillah. Hanyar haja pang jua pina wani buka nih ti nah. Pas banar, Ustaz lah. Minum apa dulu pian? Nang tadi kah? Ai pang lah, ini pina harum banar nah. Sama-sama. Apa nih? Yang pina tarik-tarik nih nah. Inggih. Lagi ulun ulahakan, Ustaz ai. Ya, alhamdulillah, nyaman banar pinanya pian di sini lah, Cil lah. Ya, alhamdulillah, pian han. Alhamdulillah, pian ulun lihat pina nyaman banar. Balik ulun lihat pina belangsing nah. Uma ai pian. Nggih. Jadi ini pas banar, Ustaz ai. Tadi ulun bapander sama acil warung nih. Nggih. Kita nih kaya apalah menghadapi corona nih sebenarnya? Karena ulun nih ya kaya apalah, iman manusia itu kan bisa naik turun. Tapi kalau dicoba oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kaya apa kita menghadapi kaya ini? Nah, ini pang lah yang namanya musibah ini sebenarnya kada jauh daripada skenario Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Ma asaba min musibatin illa biidznillah wa may yu'min billah yahdi qalbahu wallahu bikulli syai'in alim. Nggih. Yang namanya tidak ada suatu musibah pun yang menimpa seseorang kecuali dengan izin Allah. Nggih. Dan setiap orang yang beriman kepada Allah, niscaya Dia akan memberi petunjuk kepada hatinya. Nggih. Wallahu bikulli syai'in alim, dan Allah mengetahui setiap sesuatu itu. Jadi yang namanya musibah ini pertama kita ingat ada lain Allah Subhanahu wa Ta'ala jua tuh nah skenarionya barataan. Di sini menguji kepada iman seseorang jar pian tadi. Nggih. Yazid wa yanqus, bisa naik bisa turun. Nggih. Nah, ya kalau kemudian, inggih, inggih, nah, masya Allah, pian ini memagat tarus ya lah. Inggih, masya Allah. Oh, ulun asa handak anu han nah. Anu, Di mana tadi ulun tadi nah, bapandir yuk? Nah, jadi naik. Oh iya. Ulun asa mendengarakan kada apa-apa kada salah. Bagus ai kopi-kopinya lah. Nah. Supaya nyarak melihat pian. Pian kelihatan lah itu atau dialih ke sini kan. Nah. Nggih, Ustaz. Jadi yang namanya musibah ini sebenarnya kan cobaan bagi manusia. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Di antara kalian ini yang mana paling bagus amalnya, akhlaknya, kemudian perilakunya. Makanya jakanya Allah tuh handak baik barataan, baik barataan. Cuma sidin handak mauji kita nih kawa kada? Iya, iya, nggih. Ada kan ayat yang lain, ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah mereka dibiarkan begitu saja setelah berkata beriman, sedangkan mereka belum diuji? Nah, ini ujian. Lagi ya. Makanya kita lah melihat keadaan kita sekarang nih, ya Allah, jar Acil Ita tadi ulun mendangar dari jauh tuh nah. Jar sidin sunyi warung, dasar bujur pang. Kenapa? Takutan kalau pina ini nah pelanggan ini kalau pina pian kena corona. Habis kena jua nah. Makanya kan kita di pemerintah harus jaga jarak, basuh tangan. Nah, basuh tangan adalah pian basuh tangannya tadi nah, ada. Bamasker aja nah, makanya ulun bamasker ke mana-mana nah. Apalagi jar anu kan perwali nih. Hanyar ini kan siapa yang kada bamasker tapaksa ai jar sidin supaya Nggih, nggih, nggih. Nah, semuanya ini bamasker didanda murah aja pang 100.000 bagi yang mampu kaya itu. Nah, jangan jua ah melawan lawan pemerintah ya kalau sidin tuh kadida lain niatannya supaya rakyat kita ini baik semuanya. Mudahan ai kena sidin paham ya kalau kita yang kada tapi bisi masker nih nah dijulungi sidin ya nah, amin. Kasihan jua pang rakyat nih kan nukar masker aja 5.000 kaya itu nah. Nukar kuota berapa sudah habis. Mudahan ai kaya itu nah, ada yang gratisan gitu nah. Amunnya ada yang gratisan kenapa mesti beli ya kalau nah mudahan Amang Birin jua hakun jua kena membagiakan. Pak Ibnu jua, Pak Ibnu mudahan pian hakun membagiakan nah. Amin ya rabbal alamin. Dasar bujur Ustaz lah. Nggih. Nang kaya ojek ya Allah. Iya. Kasihan bubuhan peojekan yang sunyi banar inya pendapatannya nih. Ada yang sehari ini yang curhat lawan ulun tadi lalu Ustaz yang umpat. Kenapa gerang? Pian kah kena corona? Itu pang Ustaz ai masalahnya jar. Takutan penumpang nih nah kalau pina ulun terjangkit. Sebaliknya ulunnya takutan jua penumpang nih kalau pina kena jua. Akhirnya marista babuhannya ya Allah. Sebenarnya lagi yang namanya supir taksi ya Allah kita lihat di mana tuh namanya terminal-terminal sunyi yang namanya taksi ini. Apalagi kan dibatasi separuh jadinya. Akhirnya apa? Mereka ini kalau ada jua penumpangnya pendapatan berkurang. Belum lagi yang bubuhan pegawai nah. Ya Allah kasihan banar. Kita melihat semalam di TV lebih 10.000 yang di-PHK. Iya, iya. Alasannya dirumahkan. Bahkan tambah lagi jadinya yang bubuhan miskin hanyar nih nah. Untung pegawai Ma'ali kada apa-apa lah. Alhamdulillah. Makanya berkah banget. Nggih, makanya kawa ke warung nih masih. Amunnya anu bisa kada ke warung lagi lah. Dasar bujur. Alhamdulillah ada aja kaya itu nah. Nah, itu pang. Nggih. Macam-macam segala lini sampai-sampai bubuhan apa nih namanya? Yang ganal-ganal, pengusaha ganal aja jan. Nggih. Ada yang terjual. Babuhan pesawat banyak nang diampihi jua, bubuhan pegawai-pegawai pramugari, pilotnya itu nah, gara-gara kaya ini pang corona jua. Nggih. Yang sugih-sugihnya jan sakit. Makanya banyak bajual mobil kan. Wani mahantak, ada yang rugi 50 juta, ada yang harga 20 juta. Masya Allah. Tapi nyaman ja munnya ada yang dijual, Ustaz, munnya kada ada yang dijual kaya apa? Nah, itu pulang masalahnya. Makanya jar ada jua bagagayaan buhannya. Gara-gara corona ini jar bini ini, bini seorang ini bisa wahini bajujual dah. Iya am, jual panci jar, TV jar, kulkas dijualinya. Supaya habis. Jadinya sampai tabung gas dijualnya jua. Kasihan banar tuh nah. Nah, di sini pang kita lah maristanya nah. Mudahan corona ini lakas buliknya. Ustaz, kalau zaman Rasulullah itu pernah lah yang kejadian yang kaya ini, nang istilahnya tuh heboh lah. Kalau umuran ulun ini hanyar pertama nang menghadapi kaya ini, apa nang ya membuat takutan lah intinya. Ulun ini sebenarnya kada tahu banar jua lah, ulun belum hidup pang zaman itu. Tapi ulun ada tabaca. Menurut bacaan pian kaya itu. Inggih, ada tabaca. Di zaman Sayyidina Umar. Inggih. Sayyidina Umar ini kan membawa pasukan sidin. Kalau kada salah daerah Suriah. Inggih. Nah, kemudian beliau dapat SMS, SMS jar, bahwasanya surat, bahwasanya di daerah tersebut sedang berlangsung musibah seperti taun kan. Akhirnya apa? Kemudian sahabat Umar ini bingung sidin. Apakah terusakan atau kada? Kemudian ada ragu-ragu Sayyidina Umar. Kemudian sahabat mengatakan, "Jangan lari wahai Sayyidina Umar dari takdir Allah. Kalau emang kita masuk ke situ kena, itu emang takdir Allah." Kemudian jar Sayyidina Umar, beliau yang selalu mengedepankan logika, akal, pikiran, namun tidak jauh daripada Al-Quran dan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, jar sidin kita lari dari takdir satu ke takdir yang selanjutnya, yang lainnya jar sidin. Artinya kita beralih daripada daerah tersebut, tiada lain takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekalinya Abdurrahman bin Auf ada celetuk jar sidin. Ulun ingat sah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda jar sidin, apabila ada musibah yang di dalam situ kada usah keluar jar sidin. Apalagi yang menular tadi kan bahaya, bisa menularkan kepada orang lain. Kemudian yang di luar dari daerah tersebut jangan masuk jar sidin. Karena itu termasuk daripada pencegahan jua jadinya. Dan itu dasar disuruh oleh Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mendengar daripada ucapan Sayyidina Abdurrahman bin Auf, tenang jadinya. Akhirnya mereka beralih ke daerah lain. Jadi bujur haja pemerintah kita itu membatasi pergerakan masyarakat nih lah. Ibaratnya nang orang Banjar jangan ke Martapura dulu, atau orang Martapura jangan ke Hulu Sungai dulu. Masing-masing di daerah masing-masing. Maumpati apa hadis nang pian sampaiakan tadi lah. Inggih, inggih, inggih. Makanya yang namanya musibah ini kan pasti ada kaytu nah. Jadi kita sambil diminum dingin kan, kaina kopinya nah. Bujur, nah. Diminum dulu kopinya. Inggih, dasar haus banar pang ulun tadi nah. Ustadznya dari Sulis, Ustadz ai. Ini andakan KKH jua pang, mulai Kandangan. Nyaman banar pian, ini dari saya dulu. Jauhnya dari Kandangan ai. Masih panas lah. Masih panas. Nah, manis banar nah. Dari Kandangan. Kopinya manis banar, apa karena gulanya kah jaga warungnya kah nih? Pak Haji ini bisa banar. Bisa bujur pang. Kalau kopi itu biasanya pahit pang lah. Kenapa ya? Pas teminum di parak pian ini kayaknya manis gitu. Ah, nah, Ustaz, uma ai, asa kaya apa nah, asa tadi berdiri di lamah lintuhut ulun. Harus kaya itu pang, Cil ai. Yang namanya acil warung tuh harus bisa bapandir. Namanya badiam terus nggak pernah rami pian. Kaya itu kah? Makanya pian. Belajar ulun bapandir ya lah, Ustaz lah. Kami mendengarakan. Kena melajari pian bapandir gitu. Kaya itu kah? Nggih, Ustaz, kan kita nih turut prihatin kan yang baru-baru meninggal nih. Wali kota Banjarbaru, wali kota siapa nama sidin? Najmi Ad-Dani. Nah, Najmi Ad-Dani. Masya Allah. Nah, ada pertanyaan yang timbul. Bujur kah, Ustaz, orang yang mati karena corona itu mati syahid? Nah, kalau sidin itu alahan pada syahid lagi ulun lihat. Masya Allah. Beliau itu luar biasa dari segi pemerintahan, dari segi agama, masya Allah, kagum luar biasa. Inggih. Pokoknya sidin itu insya Allah termasuk syuhada. Amin. Syuhada Allah fid dunya wal akhirah. Amin, amin. Kita tahu bahwasanya ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Asy-syuhada khamsatun. Asy-syuhada khamsatun. Al-mat'un wal mabtun wal gharik wa sahibul hadmi wa syahidu fi sabilillah." Inggih. Minta maaf ulun lah membaca aja nah. Inggih, kalau pina tasalah kena. Ya Allah, bagus membaca jua pang, dapat pahala mata itu nah. Asy-syuhada khamsah. Yaitu urang mati syahid ini ada lima jar sidin. Yang pertama al-mad'un, yang kena taun, ya kaya kita sekarang ini nah. Musibah kaya ini kan. Pandemi dunia, seduniaan kana lebih 200 dunia ya. Eh, 200 dunia. 200 negara yang kana, masya Allah. Termasuk kan negara yang parak Kandangan tuh nah. Nah, jua. Ya Allah. Yang kedua, mabtun, sakit perut. Nah, urang sakit parut itu termasuk syuhada jua jar Rasulullah. Wal gharik, nang tinggalam. Inya kada bisa bakunyung. Sakalinya harau tuh. Karena banjir besar kah harau. Tinggalam, mati syahid jua tuh. Kemudian wasahibul hadm. Kena reruntuhan. Oh, inggih. Bangunannya ini nah, kenapa kah, lapuk kah, apakah, inya bagana di bawah, pas taruntuhi jua, meninggalnya syahid jua. Yang keempat, wasyahid fi sabilillah, yang berjuang di jalan Allah. Jadi kita lihat yang namanya orang kena musibah wabah ini berarti termasuk mati syahid. Amin, amin. Apalagi ulun mensaksikan bahwa wali kota Banjarbaru itu luar biasa. 5 tahun sidin menjabat, ulun melihat, ya Allah, kiprah sidin di dalam bidang agama bahkan yang sangat luar biasa beliau itu. Inggih, inggih, inggih. Sampai menutup lokalisasi itu nah, masya Allah. Mudah-mudahan lokalisasi yang di lain, di lain itu kan kawa ditutup jua tuh nah. Berarti aset sidin tuh banyak banar lah, amal jariah, amal jariah yang digawiakan sidin waktu jadi pemerintahan lah. Oh, itu jelas. Inggih, pahala itu insya Allah terus mengalir kan. Inggih, insya Allah dikenang terus tuh. Inggih. Namanya musibah, nah seperti itulah. Jadi orang yang mati corona insya Allah di sisi Allah itu syahid di akhirat ya, Ustaz. Inggih. Makanya kan kalau di Mekah atau di Madinah itu diberikan kehormatan mereka yang mati karena atau wafat karena musibah corona ini langsung dimakamkan di Baqi. Luar biasa. Inggih. Di Baqi dekat dengan masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inggih. Setiap orang beriman yang mendoakan, maka di Baqi, Ma'la, Subaikah itu termasuk dapat doa seluruh orang Islam di dunia ini, masya Allah. Inggih. Makanya kita mudahan kita mati di situ jua ya. Amin. Tapi kada tahun kena pang lah. Nah, Umur 60-an lah, Ustaz. Ada 100 kayaknya. 100 kah, asal di Makkah atau Madinah lah supaya dapat syafaat Rasulullah. Keluarga gitu nah. Inggih. Kan? Ustaz, ampun maaf, mangaget sadikit. Handak betakun teh, Ustaz. Inggih. Amun nang kaya bubuhan pian ti pang kaya apa, Ustaz? Uma pian, yang namanya orang biasa di Ustaz, Ustaz nih kaya apa? Kami nih jan marista jua pian. Yang biasanya majelis tuh nah sehari sampai empat kali. Oh, inggih. Kada pang sumbung. Dasar kaya itu kan. Wahini ya Allah, seminggu tuh sekali gin untung. Ada yang sebulanan kadida lalu. Kadada pengajian, kadada ceramah-ceramah. Inggih, paham ja tuh pian. Kadada pengajian tuh kan. Untungnya nih kan yang di rumah nih paham aja. Ini kan masa sakit. Yang biasanya mungkin kita bari, iya, ibaratnya 100, paham aja, 50 hakun aja kaya itu nah. Beimit aja kita, jangan terlalu banyak belanja kaya itu nah. Nah, karena ustadz ini pun termasuk kena pandemi dunia ini juga. Efeknya bukan orang awam biasa, tapi ustadz ini alhamdulillah. Mereka ini kan mengamalkan daripada ayat Al-Quran, "Man amila shalihan min dzakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Sebenarnya bukan ustadz aja. Siapa yang beriman, beramal soleh, maka akan kami berikan kehidupan yang nyaman, yang lapang. Kita ini semuanya kena jua sebenarnya, tapi alhamdulillah, kawa aja kaya urang makan. Kawa aja kaya urang minum. Kawa aja ngopi, Ustaz. Nah, kawa aja ngopi. Nah. Cuma, nah, itu pang nah, ustadz ini alhamdulillah duitnya kada payu. Kenapa? Iya am, handak dibayari lo. Ustadz, ustadz kada usah jar. Nah, bisa banar nih, pas banar nih. Ini makanya ulun katuju warung sini. Ustaz bisa banar, pian himung banar ulun jadinya, Ustaz. Di daerah ulun tuh nah ada yang kaya itu pian. Ustadz singgah jar. Ah, ulun nih menghormati sidin singgah ai. Pian handak apa jar? Tasarah pian aja ulun. Handak lah jar lontong. Ayu haja ulun, katuju lontong. Nah, jar lontong lah jar. Banyunya pang apa, sarah pian ai, teh es kah, teh biasa jar. Teh es kah jar ulun, haus banar nah jar ulun. Tuntung makan, makasih lah, iya jar. Nah, ulun kada nungkar. Kena singgah lagi ustadz lah, ulun singgahi tarus. Asal pian senang aja. Sakalinya sidin meninggal pian, ya Allah, kasihan banar. Inggih. Anu pang. Minum dulu lah. Minum, minum, sambil minum. Sudah. Pian aja sambil minum. Sudah minum, parak habis nih. Tadi dimakan tadi dahulu, pian kada merasainya han mulai tadi. Panas masih nih. Kada, lawas saya tadi sudah 5 menit ada ulun tadi anu sudah manyangaakan. Dirasai risoles mulai Kandangan tadi, ulahan anu kakah jua apa. Nah, dirasai pian. Ya, dirasai. Alhamdulillah kita pun ya pernah ulun membaca ya singkat ja kata-katanya tuh Ustaz lah. Jadi jarnya Mungkin kata-katanya itu kada setiap orang tuh mempunyai gaji. Nah, tapi setiap orang tuh mempunyai rezeki. Jadi walaupun kita itu kada beisi gaji, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti memberikan rezeki kita. Tinggal kita aja kayapa mensyukurinya. Dasar bujur tu Haji Ahmad ai. Inggih. Ingat ulun ayat Quran tu nah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Inggih. Tidak ada yang bakaraut, jar guru bahari kan. Inggih. Istilahnya bakaraut aja kecuali rezekinya dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Inggih. Artinya kan ayat itu di zaman apanya insya Allah berlaku aja kaytu. Artinya walaupun kita hidup marista nih insya Allah ada aja rezekinya jar pian tadi. Inggih, inggih. Maka itu ya janganlah kita ini kan pesimis, jangan kita putus asa lalu ai. Corona aja kada baampihan lalu ai lagi bunuh diri, ya Allah. Begantung di atas pohon lombok. Mati lomboknya ke sini. Mengalihi lombok pulang. Ustaz nih uma ai, asa kajut-kajut ulun sakalinya kaya itu. Ini ada jua kaya itu gara-gara corona nih timbul pengantenan kada jadi, ditunda pengantenan. Inggih. Ih, kalau pindah aja. Kalau pindah apa? Kalau pindah apa? Ya, wahini kan alhamdulillah ada jua sudah tuh nah dikeluarkan peraturannya boleh aja kaytu nah, cuma kita Berarti bujuran sudah boleh kah Ustaz? Inggih bulih jar, tapi harus standarnya dijaga. Kaya itu kah, berarti kawa ulun nih kalau Ih, kawa pian. Ay, Aceh. Doakan ulun Ustaz lah. Handak kawin kah pian? Handak. Ay, Handak ai berataan. Asa uyuh ulun nih hidup saurangan sudah Ustaz ai. Ini itu leh. Tapi apa kawan? Ay. Amin, didoakan Ustaz ai lah, mudahan lakas Acil Ita ini supaya ada mengawani di warung ya. Amin. Tapi pian jangan kaya bebinian-bebinian yang kada beiman tu lah. Pian aja kada begawi aja makani apa anak urang aja. Kasihan banar. Gitu tapi. Nggih. Jujuran murah aja kalo. Murah aja. Diminum, diminum, minum. Minum, minum sambil minum, minum ya. Isi kamar aja. Nyamannya. Jadi menurut pian kayapa Ustaz nih solusinya nih terbaik gasan masyarakat kita yang ya seperti pian kisahkan tadi kan banyak ya, walaupun mereka kada menyuruh secara suara lantang tapi kita bisa merasakan itu. Yang pertama ingat yang meninggal dunia itu insya Allah termasuk syuhada yang mati syahid. Artinya tidak ada yang perlu disesali, yang disedihi terlalu berlebihan karena sidin yang meninggal ini yurzaqun inda rabbihim. Nggih, syahid lah. Nggih. Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Janganlah mereka mengira orang yang meninggal di jalan Allah termasuk syuhada ini kan mereka itu mati, bal ahya, hidup, yurzaqun inda rabbihim, diberi rezeki oleh Tuhan mereka. Jadi yang pertama yang meninggal dunia insya Allah termasuk syahid. Amin. Yang kedua keluarga mudah-mudahan ditabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau misalkan ya emang harus dikarantina, dikarantina, perbanyak berzikir, banyak salawat. Insya Allah dengan hati yang lapang, jangan terlalu panik yang berlebihan, insya Allah cepat sembuh. Kita melihat kan, masya Allah sekarang ini yang sakit, yang dikarantina 10, mereka berangsur-angsur pulih, sehat. Ada yang sehatnya langsung lima, ada yang sampai sembilan, bahkan sehat semuanya. Asal mereka berpegang terus, ingat dengan Allah, ingat dengan Rasulullah, perbanyak zikir, perbanyak salawat, istighfar kepada Rasulullah, salawat kepada Allah, kita istighfar, minta ampun. Mungkin yang namanya musibah ini teguran dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apa? Kita harus ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, perbanyak zikir dan minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bagi yang mungkin banyak kada dapat gawian ya, yang dirumahkan tadi, di-PHK, banyaki ya kalau baca salawat. Abah guru bahari kan memberi amalan jar sidin. Insya Allah urang tu barezeki ja asal ampat ni nah tagawi. Yang pertama jar sidin sembahyang lima waktu jangan ketinggalan. Ini yang punya sembahyang belang kambingan nang kaya apa ya Allah anak membahari. Jangan Allah Ta'ala lah. Bos kita aja jangan kita ni begawi mulu-ulu kaya itu. Bahanu bagawi, bahanu kada lah. Inggih. Disuruh turun jam 8, sekali jam 10 nya turun. Nah, alahan pada bos. Ini bos jam 9 turun sudah. Ah, ampun, kayak ampun inya. Sembahyang. Yang kedua, membaca Quran 100 ayat per hari. Nah, kalau bisa ya kalau Waqiah setiap malam, man qara'al Waqiah fi kulli lailatin lam yusibhu faqra abada. Siapa membaca Waqiah jar Rasulullah setiap malam tidak akan dipakirkan selamanya. Yang ketiga, salawat jar sidin 500 kali minimal setiap hari. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang pendek-pendek aja salawatnya lah. Ini kada yang panjang ya pang, handap aja sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala, sallallahu. Acil itu ini nah, bulik dari warung nih sampai ke rumah sallallahu ala Muhammad tuh labihan, Cil ai. Labihan 500 pian. Amun salawat ini pang tadi ulun sambil besasanga ti pian. Salatullah, salamullah, jauh sama aja lah, Ustaz. Oh, itu bagus sekali pian. Alhamdulillah, rezekian ulun banyak singgah di warung sini. Iya, udah tiap hari pian singgah di sini, Ustaz lah. Ulun hati pina tanang, kada galau-galau lagi. Aku nih singgah tiap hari. Eh, kenapa tadi? Ahmad ada. Bayarannya terima kasih. Mohon pian sebenarnya Pak Haji. Inggih, tadi ketiga, keempat. Yang ketiga baca salawat minimal 500. Yang keempat ini bersedekah. Oh. Biar 100 rupiah sehari atau 500 kah jar guru tuh kan, atau 1000 kah, ada apa-apanya asal bersedekah. Duitnya kadada pang, Ustaz, senyum barang. At-tabassum fi wajhi akhika sadaqah. Senyum lawan kawan itu sedekah jua. Mau senyum banar pian. Asal lain. Senyum kalau pian langsung ulun takurihing. Bujur jua pian harus banyak senyum pian. Jangan merangut-rangut. Empat tadi lah. Oke. Pertama itu sembahyang, kedua ngaji. Ngajinya harus 100 berapa tadi? 100 ayat. 100 ayat. Membaca salawat 500 kali. Minimal. Nah, minimal, lebih boleh. Nggih. Terakhir sedekah. Sedekahnya walaupun 100 rupiah. Kadada 100 rupiah, sedekah dengan senyuman. Nggih. Atau apakah ibaratnya nang mengangkat sampah di jalan itu termasuk sedekah aja. Bujur, sedekah tuh luas pian. Oh, iya. Misalkan ada duri, ambilakan. Nah, insya Allah. Asal basadakah itulah. Misalkan kita linalah ke masjid ya kalau sakanya ada tahi cacak, jar guru bahari itu satu bidadari. Oh iya, iya. Semakin ganal tahi cacaknya. Kalau kita ke masjid sekalinya ada kan tahi cacak di situ, kita buangin apa ya kertas itu nah jadi kacak sih. Nah, dibuang itu satu bidadari. Maksudnya satu bidadari itu apa, Ustaz? Di surga kalau. Ya di surga lah. Iya, jar ulun. Jadi balasannya kayak itu, Ustaz. Jadi ada kakawanan betakun, "Ustaz ya tahi cacak ganal banar." Semakin ganal di sini tahi cacaknya semakin semok bidadari. Ah, kayak itu kan. Nggih. Mudahan kawa taamalkan setelah. Nggih, jar guru tuh jua kita kan jar pemerintah wahini supaya kita tuh nah tahan melawan corona tuh imunitas harus ditingkatakan. Inggih. Di antaranya dengan banyak senyum tatawa. Nah, Iya. ini kan luar biasa nih merangut terus. Urang ja takutan melihat hantu ja takutan ja, hantu ngeri pada undang ini. Inggih. Insya Allah imunitas kita tuh nah termasuk kuat jadinya. Insya Allah. Mau murah senyum lah. Inggih. Inggih. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 14 abad yang lewat tuh nah luar biasa memberikan pelajaran kepada kita yang kita di bawah-bawah nih. Nah. Mudahan kita nih selamat ya Allah. Amin. Jadi dengan cara nang itu kita secara spiritual, dengan cara sembahyang, dengan cara kita mengaji, dengan cara kita membaca salawat dan bersedekah, secara mental di dalam tubuh kita itu kan imunisasinya naik. Oke. Oke, oke. Cara kita menghadapi corona ini kan. Yang kedua kita dapat bonus berupa rezeki la yahtasib. Inggih. Kan sekarang ini ada jua gara-gara corona ini kasihan banar. Inggih. Corona merajalela ya. Kami makam jar. Harau toh kalau kita kan marista lo. Ya kalau corona merajalela timbul jinya kami kada sing makanan mati lalu kami jinya. Jangan mencari yang halal Ustaz aja. Yang haram jua ini ngalih. Astagfirullah. Ini kata-kata kada beiman pian. Padahal kita punya Allah, punya Rasulullah, baparak lawan tuan guru, baparak lawan kiai, minta amalannya. Lihat guru-guru tuh ada yang sakitnya. Nyaman barataan kalau sidin. Nah, kena malam sidin ada urang manyaruani makan sidin lah, alhamdulillah. Iya. Kada tapakai pulang duit sidin kan. Ulun ja kada tahu nah hari ini berapa harga baras. Nah, tahu jua ulun. Iya. Bini ulun ja nang tahu. Iya. Kada pernah pada tukar. Minum dulu nah. Dingin nah kopi. Berapa harganya, Cil? Anu, inya pian manguya sadakah ti, sadakahakan haja gin. Masya Allah. Tiap hari ya nang kayak ini ulun minum. Nah, ini Acil. Nah, untungnya pian ke sini. Ulun rancak disuruhnya bayar, Kang. Ini tampulu ada ustad ja gratis bisa banar. Ayu ha amun kayak itu mudahan han barajakian ulun ya kalau banyak nang singgah di warung ulun itu. Amin. Yang bangat lagi ustad yang dikanainya pian ada. Nah, pian aja ustad aja segelas 10.000 aja. Oh, 10.000. Oke. Ini pang munnya gratis dirasa ya dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Ulun hanyar makan gitu nah. Puasa kah pian belum maghrib nih? Ini bujur bujur. Ulun kalau makan di sini nyata sedikit gitu nah. Jadi bungkusakan besar ampatnya lah. Tapi bisa bener. Ma, nyamannya mana? Apa, lumpia kan apa nih? Risoles matan Kandangan tadi. Ah, jauhnya. Iya, Pak. Dari Kandangan ke Banjarmasin ini bisa larang nih. Ini aja. Tapi nyatu tadi disadakahakan. Alhamdulillah. Sambil dimakan, Ustaz, lah. Maka ini silahkan, maka sedekah ini, Cil ai, luar biasa. Ujar Rasulullah dijanjikan la yanqus bis sadaqah bal yazdad bal yazdad bal yazdad. Apa tuh artinya? Kada tahu lah pian lah. Nah, makanya pian untung ada ustadz di sini nah singgah kalau menjelaskan. Makanya Ayo, tadi napa tadi, handak tahu artinya. Tidak berkurang harta kita tuh gara-gara sedekah, bahkan bertambah, bertambah, bertambah. Coba ya karena pian nih nah. Imbah ulun bulik nah isuk rami banar warung pian. Amin. Amin, amin. Ulun maaminakan ja, Ustaz ai. Amin. Han, amin. Supaya rami warung acil ya lah. Ih, bujur, han. Makasih banyak pian han Ustaz ai nah. Mudahan barakat pian tadi han. Amin. Basadakah jua han, mudahan payu. Payu warung ulun, payu jua urangnya lah. Amin. Oh, inggih lah, pian handak kawin tadi lah. Kena ulun doakan malam. Insya Allah dapat jodoh yang terbaik. Amin. Amin. Baiknya pian Ustaz lawan ulun. Amin. Amin, amin, amin. Pokoknya pian yang kehendaki apa ya kalau Ustaz lah. Gagah, tampan, kemudian pulang urangnya sugih, wah, bisi rumah sehektar kali sehektar. Amin. Anda kami juga bersepeda. Iya, mudahan kabul. Amin, amin. Terima kasih banyak. Bisi anak selusin gitu. Eh, amin. Dasar handak bisi banyak anak, ulun nyaman manggani bawarung. Iya, bujur. Jangan jua disuruh bawarung terus, sekolah disuruh. Bujur jua Ustaz lah. Anak kita tuh harus lebih tinggi daripada kita. Kalau kita S1-nya harus S2. Kita S2-nya harus S3. Kita S3-nya harus profesor. Pian rencana pembawa acara kah di situ, Ustaz, apa penceramah? Mulai kah? Ulun kah? Insya Allah ulun kalau misalkan 17-an Agustus, karena ulun mengajar di dua tempat. Yang pertama di Pondok Pesantren Al Istiqomah, di situ ulun dididik, dibina dan mengabdi di sana. Insya Allah sampai ulun mati tetap di sana. Amin. Kalau masih diperlukan. Yang kedua ulun diminta di SMK Nahdlatul Ulama di Pekauman. Nah, di situ mereka sangat memerlukan ulun, yaitu untuk baca doanya. Karena ini sesuatu yang juga insya Allah sakral. 17 Agustusan ini selain kita upacara memperingati hari kemerdekaan, di situ juga kita mengenang jasa-jasa pahlawan yang luar biasa. Mereka memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia ini dengan harta, jiwa, dengan tetesan keringat, bahkan menumpahkan darah. Masyarakat nang handak ba-17 Agustusan ini kaya apa? Nah, jadi kita yang pertama kalau handak umpat 17 Agustusan jua, yang namanya kita setiap tahun ini wajiblah memperingati ya kalau. Inggih. Pasang pang bendera sudah di mana-mana. Nah, bendera pertama, bendera dipasangi setiap buhan rumah. Kalau perlu di gang-gang tu nah banyaki merah putih. Merah ini nah mengenang darah pahlawan kita. Putih kesucian daripada hati kita bersatu dalam jiwa kita. Kaya lagu tuh. Ini ada lagunya, cuma kada hafal gitu. Nah, kemudian kalau misalkan jar pemerintah diatur secara apa aja pindah virtual kah? Nggih. Nah, ayo bae sudah. Jadi lewat Hari ini, hari ini, hari ini kada paham virtual kenapa? Apa kaji? Virtual itu artinya kita kada hadir secara fisik, tapi kita hadir lewat internet gitu nah. Nah, bujur. Jadi bisa live di mana kita nonton kan, mengikutinya itu nah. Kita kan kada lewat HP atau laptop gitu. Kumpul urang banyak. Jadi rencana kada ada apel nang langsung turun ke banyak, mungkin sebagian ada. Tapi yang acara besarnya itu lewat jarak. Kalau dulu kan baojek itu kan berjarak jua gitu nah. Inggih, inggih. Apalagi kan lawan bini urang. Berjarak. Bujur jar pian tuh. Jarak kita nah jauh jua pang. Kita harus tetap jaga jarak kan, walaupun kan di warung kan, atau di rumah makan atau di taksi, tetap kita mengikuti protokol-protokol pemerintah. Pokoknya kalau misalkan 17-an Agustus, ingatakan aja kita kalau misalkan jar pemerintah secara virtual ya ikuti, ikutilah. Kalau misalkan ada upacara seperti biasa, ulun umpat, insya Allah umpat terus. Karena alhamdulillah yang namanya merah putih, perjuangan pahlawan kita tahun 1945 itu luar biasa. Kita mengikuti, masya Allah. Jadi kita meresapi lah. Maka itu kan jar guru bahari kalau misalkan ada orang upacara Senin biasanya kan ada Ya. Upacara hari Senin 17-an, eh 17-an jar, upacara bendera lah. Nggih, setiap Minimal jar sidin waktu bendera dinaikakan tuh nah kita lewat bersinggah dulu jar sidin. Oh, sampai ke itu lah, Ustaz. Inggih. Tanda kita nih NKRI kada. Kita nih kalau NKRI harga mati, niscaya kelakuan kita, akhlak kita pasti menjaga jar urang tuha bahari kaya itu. Jangan sampai kita nih kada tatahu lawan urang, apalagi waktu upacara bapanderan. Itu terlalu banar. Ulun bahari Ustaz asa supan. Ya, wajar. Jangan lagi diulangi 17 Agustus nih. Kada, kada. Tapi kan zaman jahiliyah lah. Ustaz. Ulun gin bahari kaya itu jua, apa itu ulun bendera ini dihormati, napa ada bebaya kain wara. Sekalinya ya Allah, merah putih tadi ya, jar ulun tadi nah, ingat jar guru, merah tuh nah tetesan darah pahlawan, putih ini kesucian mereka untuk memerdekakan bangsa Indonesia ini dengan keringat, bahkan tetesan darah, dengan harta dan jiwa mereka, bahkan dengan nyawa mereka. Inggih bujur itu, nang bujur-bujur ikhlas buhannya itulah. Ibaratnya mereka bubuhan pejuang tuh mati kada dapat apa-apa, kada ada embel-embelnya handak duit atau apa atau jabatan. Memang ikhlas matinya itu untuk sekira kita nyaman sekarang beribadahnya kan. Untuk kita jua kan. Makanya mereka itu berjuang demi anak dan cucu kita, jar sidin. Ya kita nih cucu mereka, alhamdulillah menikmati Indonesia merdeka 75 tahun dirgahayu NKRI. Alhamdulillah kita melihat negara-negara yang masih berperang, ya Allah. Iya. Jangan stres. Ya kalau banyak kita tawa. Bila misalkan kadida jua ya kalau Ada nih, Ustaz. Imun tadi napa tadi? Ulun kada mendangar sambil menjerang banyu tadi. Imun itu apa aja, Man? Tahu jua. Nah, iman dan imun, nah itu jauh pahamnya. Nah, imun itu, Cil ai, seingat ulun tuh nah lah artinya yang ada ketahanan tubuh yang ada di awak kita. Itu namanya imun. Ujar virus-virus itu kalau misalkan imunitas di tubuh kita nih kuat, Cil ai, tahannya kada apa-apa tubuh kita nih. Nggih. Apalagi pian misalkan jantungan kadida, diabetes kadida, liver kadida, insya Allah aman pian, kada apa-apa pian. Nggih. Jangan takutan pian, jangan panik tuh nah. Itu kan ada jar dokter Indro tuh kan, artinya virus ini kada terlalu berbahaya kalau misalkan kita bisa menjaga imunitas tubuh. Makanya kita nih perlu jua hiburan kaya itu nah. Cari tempat-tempat yang istilahnya kita happy. Amun di sini para sapian hiburan lah. Uma, munnya ada pian nih, Cil ai. Lihat muha pian jajan hilang sudah corona. Nah, ulun umpat betakun, Ustaz lah. Inggih, inggih. Ini hanya timbul pertanyaan. Kayapa kita bisa gembira walaupun kada bisi duit? Nah, kalau misal Ini duit kadada, kayapa kita bisa gembira kada bisi duit? Ya Allah. La in syakartum la azidannakum. Bahwa bersyukur jar Rasulullah. Oh, inggih, inggih. Ujar Allah, apabila bersyukur ditambah. Kita kada berduit, tapi alhamdulillah Kita kada berduit kita. Kita kada berduit, ke warung kita gratis. Bersyukur jua kita kan. Oh, inggih, inggih. Kita SMS-i, WA-i kawan, ke mana kawan? Ulun di warung. Nah, kawa kah ka situ, jangan dipanderakan. Padahal kan soalnya umpat makan banar. Ai, bapintar-pintar kita ai. Artinya banyak kawan, banyak rezeki, banyak musuh, lakas mati. Nah, jadi kita banyak bisi kawan. Banyak bersyukur aja lah. Nah, bersyukur. Walaupun kada berduit, alhamdulillah. Kita masih hidup, masih bernapas, sehat. Nah, urang bersyukur tuh Haji Ahmad teh. Pasti bahagia pian. Ada jar kisah bahari. Ini nah urang ini bisi mobil ya, kalau mobilnya oh luar biasa nya. Bersyukur tuh pang, urangnya ahli agama jua. Ya kalau alhamdulillahnya. Kemudian ada kawannya nih ahli agama jua. Randah lah mobilnya daripada kawannya. Bersyukur jua, alhamdulillah inya bisi mobil. Kawan pang bisi kendaraan wara. Yang berkendaraan bersyukur jua. Kenapa? Orang bisi kendaraan, kawan pang, tetangga pang bisi sepeda wara. Oh, yang bisi sepeda bersyukur jua. Ya kalau tetangga di higa pang berjalan batis wara. Yang bisi batis bersyukur jua. Alhamdulillah kada cacat, kada stroke. Yang cacat bersyukur jua, masih kawa bergerak tangan, nah, otak, mata yang lainnya. Artinya kita lihat yang masih normal lah. Kemudian yang cacat tadi bersyukur jua nya. Karena apa? Ini pang sakaratul maut. Iya. Yang sakarat bersyukur jua, kawan di higa pang mati. Yang mati bersyukur jua. Kenapa? Kuburan di sebelah pang mati jadi hantu. Yang mati jadi hantu bersyukur jua. Kenapa? Kawa masuk TV. Wow. Ayo, alam sabalah. Alam sabalah ya. Artinya. Iya, jadi bawa bersyukur aja lah. Walaupun kita ya istilahnya tuh rezekinya kurang dalam keadaan kayak ini, ya alhamdulillah kada kena coronanya kayak itu nah. Itu tuh sip banar tuh pian tuh. Bagi yang sudah kena corona ya alhamdulillah belum mati gitu jua nah. Ada yang usah. Mun ulun nih kayak apa kisahnya bersyukurnya maka ulun nih kisahnya belum han lagi pina bakawan-kawan nih hidup han, kayak apa ulun nih bersyukurnya. Nah, berarti pian bersyukurnya ya kalau. Yuk. Yang pertama, pian alhamdulillah otak kada tapi terbebani. Sebenarnya orang kawin tuh ya nyaman-nyaman sakit pang. Cuma teh terbanyak nyamannya ulun nyambat tadi lah. Amunnya ilmunya kurang cil ai kawin tuh cil ai yang mana stres pian. Itulah Ustaz. Inggih. Makanya di sini kita syukurnya lambat kawin itu, maaf cil lah kada nyinggung pian, supaya pian itu sempurna ilmunya. Oh, itu kah, Yang kedua kan calon pian itu rezekinya sempurna karena imbah kawin kada galagapan lagi mencari masalah ekonomi ini nah. Ibarat kada tepadasak lah istilahnya lah. Tinggal maulah anak aja. Nya kanakan wahini ji ai macam-macam aja pina jadi bepacaran ya Allah bejadian kawinan. Makan apa anak urang jar barang ai kena jar imbahnya tuh umpat mintuha kayaknya nah ini Oh, itu imannya kuat banar tuh Ustaz. Iya. Kuat banar cuma ada sesuai kayak itu nah. Nah, insya Allah pian ada aja tuh nah. Kalau kita mencari hikmah dari setiap sesuatu kejadian itu pasti ada aja. Inggih. Wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. Siapa yang diberi Allah hikmah berarti dia mendapatkan karunia yang sangat besar. Jangan pian umpati pikiran-pikiran negatif yang mengarahkan kepada sakit harus mengajar itu jar tamat kawin kada payu nah kadanya kayak itu pang. Inggih. Orang banyak pertimbangan kada sembarangan. Belum sampai jodohnya ya. Nah, bisa jadi kan tuh orang kampung pang, kita beiman nih kalau. Nah, banyak aja guru-guru kita bahari kan istilahnya tuh sidin ya banyak perencanaannya. Akhirnya imbah sudah jadi, masya Allah luar biasa. Alim-alim keturunannya ya. Alim Hafiz hafizah Quran. Mudahan ulun kayak itu amin. Amin. Nah, Bahtera rumah tangga. Bawa bersyukur ya lo Ustaz nah. Bersyukur tuh pang, pian nyana bahagia. Jangan pina marista. Nah, sudah corona, corona mulai marista kita pulang lah. Inggih, inggih. Ulun terima kasih banyak Ustaz lah diberi pencerahan gratisan kayak ini nah. Ulun kayak ini jua. Untung banar tetamu pian di sini. Jadi jadi manusia itu kan keimanannya itu bertambah karena diingatkan bahwa memang hidup itu bawa bersyukur aja kan. Alhamdulillah dengan segala keadaan yang kita apa hadapi sekarang ini kan. Alhamdulillah. Ulun ya betamu pian alhamdulillah ya kalau artinya silaturahmi ini memanjangkan umur. Inggih, bujur, bujur. Kan ada hadisnya kalau Haji Ahmad lah. Inggih. May yuridu ayyutawwila umrahu wa ayyuwasi'a arzaqahu falyasir rahimah. Au kama qala Nabi. Siapa hendak panjang umur, murah rezekinya, rancaki silaturahmi. Nah, ulun ini kayaknya hendak ke masjid mana? Oh, inggih kah? Ini orang Inggih, makasih banyak Ustaz lah. Inggih, ulun minta halal. Ini kayak biasa aja kah apa nih? Ini bujur kah tadi gratis? Ih, ulun gratisakan haja gian gasan buhan pian han. Inya ulun sambil mandangarakan iti han. Jadi bertambah jua han ilmu ulun mudahan jua han. Sambil diminum guru. Ya bisa kan kopinya mubazir kada habis. Inggih, makasih banyak lah. Handak sambil anu basisimpun aja jua ulun nah han. Inggih, parak maghrib. Inggih, ini bungkusakan. Pian kana membawa Ustaz. Inggih, paham-paham pian eh. Nah, dibungkusakan eh. Mencariakan plastiknya dahulu. Inggih. Ada aja lah. Ada yang di Ustaz lah. Ada ulun ada membawa nah. Nah, uma tak kemana ulun anak plastik sisa sarajin ada haja ulun itu han. Ini kisahnya kalau nih. Inggih. Ulun minta maaf kalau ada salah kata dari ulun, pertanyaan ulun atau tanggapan ulun Ustaz lah, minta rela minta halal lah Ustaz. Ulun jua minta halal, minta ridho aja. Mudahan kita panjang umur aja lah, bertemu lagi. Amin. Inggih, inggih, inggih. Mudahan corona. Munnya kada tetamu di sini, tetamu di Makkah barang kita. Amin. Masya Allah. Amin. Kalau sudah ya, corona inggih. Mudahan haji setiap tahun. Amin. Umroh sebulan tiga kali. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mudahan ya kalau Mbak Itai jodohnya cepat. Kabul ya Allah. Kabul tahun ini jua bakawinan bejadian. Kita diundang jua ya Allah. Bisi anak selusin ya, alhamdulillah. Doakan kita supaya corona ini kayak apa Ustaz? Inggih. Mudahan corona ini cepat berakhir. Amin. Pandemi ini cepat kita atasi bersama. Amin. Dan ini menjadi pelajaran kita semua dan mudah-mudahan jadi pembersih dosa dan kesalahan kita. Amin. Dan mudah-mudahan apapun yang kita kabulkan atau kita inginkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terkadang doa kita itu tidak akan kabul kecuali dengan bala dan musibah. Nah, bisa jadi di situ dengan bala musibah ini menambah menambah daripada kabulnya permintaan doa dan hajat kita. Amin. Itu sajalah ulun lah, minta halal, minta ridho. Ini parak sudah ajan maghrib. Nah. Inggih, Guru. Allahumma. Hadangi dulu dibungkusakan. Iya. Maharat banar bungkusnya. Anu, tadi ngomong parasik ulun ini. Inggih. Ini sambil jua nah. Minta rela lah, Cil. Inggih. Gratis nah. Sama-sama. Tiap hari nah ke sini. Nah, ini jalan. Inggih, ini ulun buat di kantong. Ada, kada muat, kada muat, Ustaz ai. Inggih. Inggih, makasih lah. Inggih. Inggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana bakul aja. Bemba Ustaz kita. Sadang ai, handak masih simpun jua, handak bulik. وصلاته على صلاة الله والسلام.